然后呢，我们这个 model based on 这个 gas phase collision，就是在气象里面的化学反应。其实呢，这个对于疾病来说，这个最 famous SIR model 这个 inventor Kendrick， 他其实就是用到了这个 idea。他是这样说，他说 the occurrence of a new infection is basically a collision between infected and another infected 这个 animal， 就 basically 这个它的 original SIR model already considered collision。所以呢，在这个 gas phase collision 是什么样的？就是 basically you have a bunch of molecules， 然后呢，这个 molecule 会 travel，and then they can collide with other molecule， 然后呢有个 probability， there will be reaction， 这就是 basic 的 gas phase collision。然后呢，对于一个 disease transmit 这个 infectious disease 呢，有一个这个 person 呢，他可以这个 go to different places, restaurant, grocery, and there is a chance there is a infection could occur。所以呢，这个两个picture 确实非常非常的像。我们 basic assumption 就是这个 number of reaction 它 increases with the average mobility， the number of infection also increases with the average mobility。所以我们的 basic assumption here 就是这个 infection rate is proportional to local mobility。如果 local mobility higher， there will be more infection。This is our basic assumption。所以我们这个可以看到，这个我们 build 一个非常 simple 的一个 simplified SIR model。所以我们这里面没有考虑到 immunity from the recovered people， 因为呢 so far 就算是 New York， 它这个只有 single digit maybe double digit of people ever have 这个 antibody， 所以呢这个 recovered immunity 这个占的比例很小，我们就没有考虑。这样的话呢，我们可以拿到一个 analytical solution。所以呢 basically 这个 master equation 就是 di over dt， 这个就是 increase of infection equals to beta infection rate， 然后呢 times n times m 是这个 average mobility， n 就是 number of people here， 然后呢这个整个的这个 mobility times i over n 就是你现在这个 population 有多少is infective， 对吧？所以这个就是你要 increase the infection， 这就是 total number of infection within delta t time minus gamma i，gamma is recovery rate， 然后呢乘以现在这个 infected， 所以this is a basic model， this is the basic model。 We basically derive everything out of here。 所以呢，这个唯一这个区别呢，就是 we have a mobility right here， mobility right here。所以我们可以就是简单这个就是 I 就是 infectious population， beta infection rate， n population， m is the current mobility， 然后 gamma rate， 我们就可以这个重新写一下，然后你就可以做最后这个infection rate infection population as time t， 它跟这个一个 reference time， 它 basically 就是一个 exponential relationship。所以 exponential beta times m， big M here is basically 你的 current mobility integration from t0 to 现在的这个 t， 所以是一个 cumulative mobility。所以这个最重要的这个 equation 就是 basically here 这个exponential beta big M minus gamma t。所以呢，这个 big M here plays the role of time here， 就是说。这个跟以前的这个 SIR model 不同的呢，就是以前的 SIR model 它是用这个 control 这个 infection rates， 但是呢 here， 然后呢它这个 infection 是 go with time，here 呢这个 infection go with cumulative mobility。如果你 cumulative mobility 是 0，you will not have more infection。所以呢这个然后再 minus 这个 gamma t。所以呢这个第一个 message 就是说我们在这里面。omit 这个 immunization of recovered， there's no births, there's no deaths， 而且这个 cumulative mobility plays a role of time。